Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Haleluya! Laqkhaq caer ma laq? Laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awr nae laqkhaq caer-awq. Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqtsaev-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nuitsaev yabiq-a de. Aqmeq. Hae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Morseq-euq cardawq, บทเพลงของโมเสส arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 15, deuvzaq 27 deuv tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu de. Morseq car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu, Morseq dawqcar car nya paq-aer maqghae-a arlawq. Aerkhawf car nya nga arlawq. Tsawrmawq dawqcar car-eu tsaqler mae laq? Tsaqler mae. Tsawrmawq tsaqler-eu khoer dawqcar car nar par tsaqler dzaeq-a. Aqmeq. Nawr maqtsaqler nya laer noeq-eu teu dawqcar car sher tsaqler-a nawr. De, jaceuq-awr dawqcar car-eu teu-aq tsaqler gar nae-a arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq gharduq. Khoerjeq dov-ir sanqbof nuinoeq uqdzan nar, dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni mae. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Miqyaer dov-ir sanqbof lafkhoer arpyar smr jeq jav nya. Aqjeq jeq nya, ardanq bae jeq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu nyiq jeq tiqjeq. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu smr. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle-eu. Haeq teumirnae iqnan keuvni Miqyaer tsawrhaqzaq-eu gharduq arpyar heu smr jeq javluf-a de. Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr arpyar heu smr jeq jav-eu, nawr aqgeu tiv-anr jawrluf-eu nya. Nawr kakhof-eu jeq za ma laq? Nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ma laq? Nawr Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar ma laq? Aqmeq. De, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Miqyaer-euq dawq-anr cantae-eu lafkhoer, nawr khar ir khar lar gar yawdaef daef-eu teu, arlawq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf nar haeq khoer mae. Nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-awr Miqyaer nawq-eu Miqyaer pyeufle-euq mae, arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof tiqpov par gui ma, arlawq. Miqyaer-euq arpyar aqdui-euq daefzir gharduq smr jeq aqjeq jeq laer aertaq nga. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma, arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae iqnan Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu taef-aer maqngeur, aqdui Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ma. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr, aqnyir paw dov-ir ngae-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu lof-aer yawdaef daef nar bawle zale mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-aq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq-aq, yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae aqduimaf haeq heu naqliq tiq laf dzaeqni, arlawq, aqduimaf laejae-awr nae, irnmq pan-awr nae, sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยความสนใจเพื่อจะพบของดี Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 9 hawr-eu 11 heu, arkhof yawnyir zaqguq deuq-anr tsaqler gar nae-aq, aqjeq laer aertaq tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. Arlawq, teumirnae heu aqdui-euq dawq bipyeuf law de. Ngar aqjeq-aq, shawrjaev ni daefni gharduq ngaq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv taq ma. Ngar iqbax-anr ghaqler ni Miqyaer-euq dawq jeqhmq taq ma laer nuima lafkhoer shardawv taq arlawq de. Arlawq khoerjeq aqjeq mirnae ngar deuvma aqyawf deuv aqyawf-aer, deuvzaq aqyawf deuv aqyawf-aer, aryamq yur nae guigui-aer maeqle laer aernar, ngar 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni jan nya. Nawr jan ma laq? Aqjeq laer aertaq nga laer jan-awr nae aqdui dzawgeuf kar-eu arlawq. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni, maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. De, Miqyaer-euq dawq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu maqsiq nya jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax toeqmaeq naeq-eu teu-aq, maeqbawq bif-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq. Nar smr jeq tiqjeq-aq, maeqpar tsovpar-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, maeqbym naeq-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, maeqbyan naeq-eu. Teumirnae Miqyaer-euq dawq maqya dzawni siqnya jir-eu laer tiqghaq maqjawr-a. De, teumirnae Miqyaer-euq dawq aqyawf dawq aqyawf gardanr tsoeq-a. Teumirnae maqhaw dzeur ni arlawq, aqdui maqghov shaw nya-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq maqmuiq-eu mirnae maqngeur-a, dawqtsuif maqanr-eu mirnae maqngeur-a, aqdui laejae-euq maqkeuv-eu mirnae, povtser-euq maqduv-eu mirnae jeq nga arlawq. Dzeurlaf ngae jan-anr arlawq, aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 14, Irsaqleqlav tsawrhaq irner iqmalavshav-anr tsaev-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jaeq jaeq laer, muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr pyaeq-eu gar dur-eu khawf, maqpyaeq tsaevni gheu khof-eu laer laejae-eu mae. ดูเหมือนศัตรูจะปล่อยคนของพระเจ้า แต่ไม่ปล่อยจริง พร้อมที่จะดึงกลับ Arlawq, sanqpaq Paqlawr khoer-aq naef saqdaq-anr toeqmaeq-a de. Sanqpaq Paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pyaeq gar dur gar nae taekhof-ir laer taeqmaeq lawr. Naef saqdaq nawq-anr pyaeq gar dur gar nae, arlawq, hae, pyaeq gar dur gar nae yaerbof dzawle-euq ghawqmya ghaq bi gheu khof ghae-aq, sanqbof dzawzaq maqdzaw jir ni ghawqmya ghaq gheudov ghae-aq, ardanq bae ngae yawmuiq-eu dur gar nae arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nyani haeq khoer mae. Naef saqdaq gheuluf-a de. Nawr yayanr-a. Aqjeq zmq-awr nae nawq-anr gheuluf la? Arlawq, aqjeq zmq-awr nae nawq-anr gheu laer aqyawf laejae luf la? Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, maeqshi narkhan arcar armar garma maqdanr-eu khawf, Miqyaer iqmalavshav-anr gheupav naeqlaf nya-eu mae. เมื่อจนตรอกไม่มีทางไป พระเจ้าสามารถทำให้ทะเลแยกออกได้ De, Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq, Irjirtuv nae dovlar nar, irner iqmalavshav-anr lekeuv taq-euq maeqshi paw-aq, arcar armar khaqlo pyaf jav-awr khar shuif dae jav mirnae maqir nya. Narkhan paw-aq, Irjirtuv-eu guirmaf taele-eu nar teumirnae maeqshi paw khawf, narkhan paw khawf, arcar khawf, armar khawf, hawngae noeq maqdov-a. Nar teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq nuima maqsar ni maqmuiq ni, arlawq, dawqghof dovlar-euq mae. Nuima maqsar ni, Morseq-anr par cae ler-a siq, par daeq ler-a siq, par aer ler-a siq, ngamaf gar Irjirtuv mirkhanq-anr shir nmr ghaq nga. Aqyawfmaf maeqhu paw khawf, narkhan paw khawf, armar paw khawf, arcar paw khawf, aerkhawf tiqpaw maqhaw-a le. Aqgeu paw maqhaw-eu tsaq, lavtav paw Miqyaer cawba nya mae laer. Nawr aqgeu jeq-anr zanqler-eu lawr hawrkhawf, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aqmeq. Miqyaer-anr jan nar Miqyaer buibuq-ir nya. Miqyaer-anr hawngae tiqjawr, Morseq Miqyaer-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq nae iqmalavshav gheupav-awr nae bi can tsaev nya-euq mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr guv-awr jan ni, Miqyaer shaqzanq-anr zmq-awr aqyawf-euq baoq bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าใช้ความทุกข์ยากสำแดงเดชเพื่อให้เรายำเกรงและเชื่อ Arlawq, yawshaq yawzanq shaqzanq-eu lafkhoer yawmuiq paq-aer cu hu ngae tiqjawr Miqyaer gar mrluf-eu yamawr-a de. Ngaeq-aer shaq nar ngaeq-aer Miqyaer-euq baoq yamawr-a arlawq. Haeq heujawr-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Morseq-euq cardawq arlawq, บทเพลงของโมเสส Morseq arlawq, tsawrmawq mawq-ir khawf ni-eu 80 khof khawvlar nga. Teungae-aq, arlawq, 80 khof khawvlar khawf dawqcar car-eu khoer aqjox law maqsiq arlawq. Aerkhawf aqyawf dawqcar de, aqdui khawf ni-eu cardov-awr nae-euq Miqyaer-anr jaceuq paq-aer muiq gar nae-aq, arlawq khoerjeq dawqcar teu-aq, Miqyaer jaceuq-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer jaceuq-eu heu-aq, Miqyaer uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf-a de. Teumirnae khoerjeq การร้องเพลงเป็นส่วนหนึ่งของการสรรเสริญพระเจ้า การสรรเสริญเป็นส่วนหนึ่งของการนมัสการพระเจ้า การนมัสการพระเจ้า aernar Miqyaer-anr uqduq tanq. Aqyawfmaf kakhof-eu jeq za-eu mirnae laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer, Morseq taef-aer car-eu maqngeur-a de. Irsaqleqlav tsawrhaq khawf, Mirliqyaq aqyawf-euq dmrma khawfni arlawq, haeq heudeuv zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 jeq laer-a laer, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yahweh Miqyaer-anr, aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nyiq pyawq jav de. Miqyaer aqdui-anr tser-eu taef-aer maqngeur, aqdui jir Miqyaer-anr ya tser-a. Miqsawr yozaq, arlawq, zaqmiqzaq hawr khaqdzerzaq teu nyiq pyawq luf, arlawq, ya tser-a, arlawq, gaq-eu jeq, nawr ngaq-anr tser-eu taef-aer maqngeur, ngar khawf nawq-anr ya tser-a. Ngar nawq-anr tser-eu taef-aer maqngeur, nawr ngaq-anr ya tser-a. Haeq Miqyaer naeq-aer cawqcawq le laer nar, Miqyaer aqdui-anr tser mae laer siqduq-awr, aqdui khawf Miqyaer-anr ya tser geuf-a. Aqmeq. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-eu taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr tser-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu mae, arlawq. Haeq uqduq tanq-eu laer uqshoe arcuiv aer keuv ma. Uqduq tanq-eu laer aer ngae aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu lafkhoer, nuima saflar-anr nae nuighaq hawr-eu nuijeq-anr navmaqtser taqhuiq taqmanr-eu gar aer-eu mae. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, uqduq tanq-eu Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu lafkhoer, nuima saflar-anr nae nuighaq hawr-eu nuijeq-anr navmaqtser taqhuiq taqmanr-eu. Teumirnae heugar, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer uqduq tanq-eu teu aqjeq-a tiv, Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awr, Miqyaer-anr ciqpoeq ciqgor-eu khoer aqjeq mirnae jaceuq-eu laer aernar, Miqyaer aqjox-aer pyeuf-eu gar noeqpoeq nya, aqyawf nae aqjeq mr-euq gar noeqmuiq nya. Khoer-aq, khaqmae-anr nae taef-aer maqngeur, nuima-anr anr-eu jeq, nuima saflar-euq lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae laer aertaq, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 24 lafkhoer, nuighaq hawr nuijeq-anr navmaqtser, aqcawq-anr navmaqtser, khoerjeq heujeq-anr navmaqtser, khoerghaq heughaq-anr navmaqtser, pyurshuir myawqganq-anr navmaqtser, Miqyaer-anr taqhuiq-eu, ciqpoeq ciqgor, ciqhuiq ciqmanr-eu, haeq nawr Miqyaer-anr uqduq tanqluf ma laq? Miqyaer-anr uqduq tanqluf nar haeq teu mae. Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awr nae, aqjeq-a, aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu lafkhoer, nuighaq navmaqtser, nuijeq navmaqtser, nawq-euq nuima saflar-anr nae aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq yabi jav. Teumirnae, haeq uqduq tanq-eu aer ngae de, heu Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu heu-aq Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, heugar arcuiv bi ghovshaw mawf nya. Haeq gar irnov haw ghae ngae heu mawrlar mae. Morseq car-awr jaceuq-eu teu-aq Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqdui car-awr jaceuq ngae Miqyaer uqduq tanq-eu jeq yabi pyeuf-a. Miqyaer uqduq tanq-eu aer ngae, maqsiq tiqghaq nav nar, uqduq tanq-eu laer aernar laer uqduq aqnyoq lof-aer laer tanq gar aer mae laf laer aer par narhaq laf nya. Uqduq tanq-eu laer aernar, aer ma-eu, yawzeu baw naeq-eu taqhuiq taqmanr-eu gar khawf aer mae arlawq. Nar uqduq tanq-eu lafkhoer teu-aq, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr, ciqpoeq ciqgor, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu gar yawzeu baw ma, uqduq tanq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu lafkhoer, Miqyaer-anr de, tsawrhaq-anr maqngeur, khoerjeq heujeq-anr maqngeur, de ghawqmya ghaq Miqyaer-anr jaceuq ma laer aer-awr nae ghaq bif-eu dawqcar carlar-eu teu, tiqjeq ngaeq-awr tiqjeq mr gar dur-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar nar nawr laer aer ngae, aqsur ghaq-anr nawr aer khoer aqsur ghaq-anr yabi pyeuf-a. Miqyaer yabi pyeuf-a. Ghawqmya pov nawr laer aer-eu tsawrhaqzaq-anr aer aer car-eu khoer-aq, ghaq bif-eu dawqcar maqmuiq-eu maqngeur-a de. Maqmuiq-eu maqngeur-a aernar jeq aermawf-a. Aerkhawf, ghaq bif-eu dawqcar navmaqtser Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar nar nawr laer aer ngae tiqjawr Miqyaer-anr ya aer keuv-a arlawq. Nar uqduq tanq-eu aer ngae tiqjawr, nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr noeqpoeq-eu, noeqpoeq-eu khoer-aq Miqyaer aqjox huiq-eu nga, aqjox muiq-eu nga, Aqjox ghae-eu nga laer, Miqyaer ngaq gharduq aqjeq janrnaeq laf, aqjox muiqnaeq laf hawr-eu nuima-anr nae arlawq, de, nuima-anr nae yadov lar, nuima-anr nae shaevdov le-awq arlawq. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq mir-a, ngar nawq-anr noeqtmq ma, ngar nawq-anr jan ma laer nuima lafkhoer anr-eu jeq teumirnae, aqdui-euq nuima-anr nae mr-eu jeq yabi pyeuf-a de. Nar aerkhawf ni-eu nuima-anr mrluf ma laer aer gar nae, aqkuir aqlaf-anr khaqmae-anr arcuiv maqdov lar nar mrluf-eu jeq nga laq? Euq Miqyaer lawnmr-anr mawrnya-eu, aerkhawf tsawrhaq mawrnya mae laq? Tsawrhaq bimawr nyani-eu nuima-anr nae dovlar-eu jeq cardov laf. Tsawrhaq-euq naqbawr-anr gaqler ni, tsawrhaq myavnuiv mawrlarni arlawq. Miqyaer uqduq tanq-eu aer-a cawq ghoer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae cawqcawq-eu arlawq. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq ma, ngar nawr jawrgar lar-eu ma, nawq-anr tanqshar ma, nawq-anr ghoe ma laer Miqyaer nae cawqcawq-eu, Miqyaer nae tsoftsaf-eu arlawq. Miqyaer nae ngaeqcawq-eu nar, tersar nae ya jaceuq nga. De, tersar yawmuiq deuq jaceuq-awq laer aertaq mae laf? Yawmuiq laer maqaer taq. Tersar yurdov-awr, tersar yawkhav-aer laer aertaq. Teumirnae tersar maqyurdov deuq-aq, Miqyaer aerdanq maqgaq ler-eu jeq pyeuf nga mae arlawq. Euq narhaq muiq maqnarhaq muiq khawf ngeur-iq ngar laer par aer le. Maqnarhaq muiq nar gurdov laf-awr nae narhaq muiq-eu deuq bi gurkhav lar-awq laer. Aerma khoerjeq maqnarhaq muiq nya laer, narhaq muiq-eu deuq nawr ngaeqdov khoer shar khav lef-awr nae maqnarhaq muiq-eu khoer yabi byov-ir nga lawq. Aqmeq. Cardov laf. Dawqcar car ngae tersar khawf tseur tsir tsir mae, nuijeq manr ngar dzaeq maqtsir pawq nga laf dawq arlawq. Nar keuka zmq-awr nae arlawq, deurmq cuq deurmq ma deurmq arlawq, tanq ma tanq cuq yur-awr nae arlawq, keuka teu teumirnae yaerbof lafkhoer arlawq, keuka zmq-awr nae jaceuq-awq laer maeqnaeq laf-eu mirnae aqdui khawf zmq ma arlawq, deurmq khawf zmq-awr nae nar gaqgmq-awr nae arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer Morseq taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq aqmir Lirya khawf ni-euq gaqgmq-awr nae car-eu gar yamawr mae arlawq. Teumirnae Morseq car-awr nae jaceuq-eu gar nae, uqduq tanq-eu gar nae dzawgeuf ma arlawq. Mir dzawgeuf ardanq bae jeq ir ma de. Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq nga laer nar, aqyawf car-awr jaceuq-eu gar nae mawrlar-eu arlawq. Tiq, bibuq-ir naeqlaf-euq baoq huiq-awr ghaqkhav-eu guirdzoeq Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu tsaq mae. เป็นการสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้าแห่งกองทัพที่ทรงฤทธิ์ผู้ช่วยให้รอด arlawq. Morseq nae car-eu dawqcar khoer-aq, Miqyaer aqjox-aer baoq huiq-awr aqjox-aer muir-eu deuq-anr lavsaef byov-eu la laer aqyawf arlawq, Miqyaer-aq tiq bibuq-ir naeqlaf ghaq, nyiq Miqyaer-aq baoq huiq-eu ghaq pyeuf, smr ghaqkhav-eu Miqyaer pyeuf mae, oe Miqyaer-aq guirdzoeq Miqyaer mae laer car-awr nae jaceuq-eu khoer mawrlar. Morseq nae car-awr nae jaceuq gar lawr arlawq de. Jaceuq deuvma 62 deuvzaq 1 aer-eu, Ya'we Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnavni muiq-eu nga. Gordui dui-eu ghaq-or, nawq-euq tsawrmyanr car-awr jaceuq-eu arnavni jaq-eu nga. De, khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq hawmuiq dzaeqlar, arlawq, car dzaeqlar, tsaqler dzaeqlar. De, teumirnae nawr, arlawq, bi tsaqler mawf nar haeq heu mae. Miqyaer-anr jaceuq nya lar. Jaceuq deuvma 95 deuvzaq 1-anr nae 3 aer-eu, Lar-awq, aqdui Ya'we Miqyaer-anr carnaeq ma. Aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu lorgur-anr laqkhaq caertavni gurgaq ma. Aqdui aqyawf maeqshi lar-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawf-anr laqkhaq tiq caer jaceuq-eu dawq carnaeq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer-aq, zawr huiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer dawqtawvluf-eu khoertav zawr huiq-eu Sanqpaq mae. Aqmeq. De, Miqyaer, Miqyaer laer kur-eu artanr armyaer jawr-eu khawfni, daefluf-eu baoq huiq-eu Ya'we Miqyaer-anr tiq ghaq-iq maqkeuv-a, arlawq. Jaceuq deuvma 104 deuvzaq 33 aer-eu, Ngar khardaef-eu maqshir tiqzir Ya'we Miqyaer-anr car-awr ciqpoeq ma. Ngar saf kharghawr-eu khoerkeuvni ngaq-euq Miqyaer-anr car-awr jaceuq ma. Aqmeq. De, saf kharghawr-eu khoerkeuvni, khardaef-eu khoerkeuvni Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Teumirnae, Morseq dawqcar car-awr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer tiq, bibuq-ir naeqlaf-euq baoq huiq-awr ghaqkhav-eu guirdzoeq Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu tsaq mae. เป็นการสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้าแห่งกองทัพที่ทรงฤทธิ์ผู้ช่วยให้รอด Arlawq, teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer haeq gar dawq heudeuq de haeq gar nymq mr gui ghae gar mawrlar mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Tiqkawv lof-aer, khoernar, Morseq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq cardawq heubymr car-awr, Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Ngar car-awr Ya'we Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ghaqler-euq huiqdui dui-eu mae. Aqyawf nae manq hawr-eu manq dziq guirzaq deuq iqmalavshav lafkhoer bipuf ghae-euq mae. Haeq gar naq ma. Morseq carmaeq naeq-eu aer-eu, ngar car-awr Ya'we Miqyaer-anr jaceuq ma. Jaceuq ma aernar, nuitsaev biq-awr nae maqjaceuq mawf nya. Aerkhawf, ngar car-awr jaceuq ma. Ma laer aer-eu teudawq-aq, saflar paw tsawrkhav khavlar-eu dawq-aq de. Laqkhaq maqcaer nya, aerkhawf laqkhaq caer ma. Guiqlanq maqshar mawf nya, aerkhawf guiqlanq shar ma. Ngar maqjaceuq mawf nya, aerkhawf jaceuq ma. Arsaq saqler ngae-aq, nuitsaev nae nuidur nuiluf-anr bi ghaqler-eu tsawrhaq geuf nya-eu tsawrhaq mae. Hawqghoe taq coer paq ghae-eu tsawrhaq maqngeur nar, ghawqmya ghaq haeq khoer arner zaqnanq-eu nuima maqir mawf nya, maqjaceuq mawf nya, guiqlanq maqshar mawf nya, yaerbof maqgui mawf nya. Haeq khoer-aq, nuidur nuiluf khoer-aq, arner zaqnanq-eu nuima de. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nuima, nuikhanr, nuitsaev, yawmuiq jeq khanr geufmawf-eu, heu yawmuiq jeq mr ma laer noeqtsaev-awr nae ma laer aer sheq. Aqjeq laer? Ma aernar, la laer aer khoer aermawf maqngeur de. Nuitsaev-anr aermawf-a de. Ngar car-awr jaceuq ma. Teumirnae mrdeur-eu dawq nga, mrghanr-eu dawq, mrbeur-eu dawq, mrzor-eu dawq de. Teumirnae nawr yawmuiq jeq nar, nuikhanr jav-awq, khoermq mr ma laer, nuitsaev biq-awq, ngar mr ma. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, yaerbof gui-eu maqaer, arlawq, tersar lardov lar, nymrgawq-anr ghaqler-awq, yawdoer-anr ghaqler-awq. Nar teumirnae ma laer, arlawq, aqjeq mirnae aernar, aqyawf ghaqler-euq huiqdui dui-eu mae. Ghaqler-euq huiqdui dui-eu aernar, เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ 6 ต่อ 4 ไม่ใช่ 7 ต่อ 3 แต่เป็น 9 ต่อ 1 หรือ 10 ต่อ 0 Ghaqler jir-eu, ghaq tsaev ghaqlaer laer-eu, arlawq, naef saqdaq tiqjeq tiqpawf-iq maqghaq larni ghaqler jir-eu, Miqyaer-aq ghaq tsaev ghaqlaer laer ler-eu Miqyaer mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer-aq guirdzoeq Miqyaer pyeuf-awr nae ghaqler-eu Miqyaer mae. Aqyawf-anr ghoe nar aqdui khawf ghaqler ma. Ghaq tsaev ghaqlaer laer-eu, arlawq. Nar haeqgar hawsher, aqyawf nae manq hawr-eu manqdziq guirzaq deuq iqmalavshav lafkhoer bipuf ghae-euq mae. Or, sanqpaq paqlawr hawr-eu aqyawf-euq guirmaf, aqyawf-euq guirzaq manq khoer-aq, paqkav bidzae-eu lof-aer laer ircuf-anr bipuf ghae mae jeq. Laer bipuf ghae mae. Teumirnae heu-aq Miqyaer huiq-eu Miqyaer mirnae aqdui aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, aqdui khawf aqyawf-anr ghaqler ma. Arlawq, teumirnae heu-aq dawqcar lafkhoer anr-a siq, deuvzaq nyiq-anr gui ghae ma. Ya'we Miqyaer-aq ngaq-euq ghaq hawr-eu dawqcar ma. Aqyawf-aq ngaq-anr bibuq ir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr ciqhuiq ma. Aqyawf ngaq Da-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ciqpoeq ciqgor ma. Haegar irnov gui ghae gar Miqyaer aqjeq jeq pyeuflar laer tser jeq dzaeqni aertaq-a de. Nawr Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya ma laq? Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya nar, jan nar, haeq khoer mae nawr ghaqkhav nya-eu. Ghaqkhav-eu Kalizaq aqjox ghaqkhav nya la aernar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, yawqha-euq daefzir-euq lafkhoer Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya nar ghaqkhav nya mae. Miqyaer nawq-eu gharduq aqjeq jeq pyeuflar. Haeq Morseq Miqyaer aqyawf-eu gharduq heumya jeq pyeufle laer tser jeq dzaeqni aertaq-euq mirnae yawcaeq nga. Aqjeq mirnae Morseq ghaqkhav nya nga aernar, Miqyaer-aq aqyawf-euq gharduq heumyav jeq pyeuf nga. Haegar deuvzaq nyiq-anr Morseq aqjeq laer aer nga laer, Miqyaer-aq, Yaqve Miqyaer-aq ngaq-euq ghaq, เป็นกำลัง hawr-eu dawqcar. Miqyaer-aq ngaq-euq ghaq hawr-eu ngaq-euq dawqcar ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mirnae ngar ghaq anr ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mirnae ngar Miqyaer-anr car-eu nae jaceuq ma. Aqmeq. Aqyawf-aq ngaq-anr bibuq-ir ghaq mae. Haleluya! Arlawq, bibuq-ir ghaq mae. Teumirnae, haeq heu smr jeq heu taef-aer khawf dzardziv dziv hawsher. Miqyaer-aq nawq-euq ghaq pyeuf mae laq? Miqyaer nawq-euq dawqcar pyeuf mae laq? Miqyaer nawq-anr bibuq-ir ghaq mae laer nawr jan-awr nae aqyawf nae bi kakhof ma laq? Arlawq, deuvzaq smr-anr gui ghae ma. Yaqve Miqyaer-aq guirdeuv yawsanr mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Yaqve Miqyaer laer mae. Hae, Miqyaer-aq guirdeuv yawsanr mae aernar, guirdzoeq Miqyaer mae. Guirdeuv deuv ghaq nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae aqdui maqghaqler khawf, aqdui aqyawf-anr ghoe nar, aqyawf aqdui naeq-aer jawr mae laer siqnya-awr nae deuv nar, deuv ghaq nya mae. Aqmeq. De, nawr yawqha taef-aer maqghaqler nya. Nawr yawqha taef-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr ghoe nar ghaqler nya mae de. Miqyaer deuv ghaq naeqlaf nya mae. Deuvzaq oeq, aqyawf nae sanqpaq paqlawr-euq manq lavlawq hawr-eu, aqyawf-euq guirmaf-anr iqmalavshav lafkhoer bifpuf ghae naeq-euq mae. Aqcawq taf-aer nya-eu guirdzoeq aqyuif deuq-anr khawf, irner iqmalavshav-euq lafkhoer gapuf saefjir-euq mae. Arlawq, Miqyaer nae bifpuf jir naeq mae. Haleluya! De, aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr lavtsoeq lar-eu gar Miqyaer aqdui-anr cawba-anr nae bi deuv ghaq naeqlaf nya mae. Dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 5-anr gui ghae ma. Aqyawfmaf-euq khoertav naf-euq iqmalavshav nae danqpymq-awr, aqyawfmaf khaqlo lof-aer iqmalavshav dawqdan ganoeq ghae-euq mae. Yaqve Miqyaer-or, nawq-euq armar laf baoq khav-eu baqdanae yawshaef khanqsaer za-awr, Yaqve Miqyaer-or, nawq-euq armar laf nae muir-eu deuq-anr diq meur diq loer jir naeq-euq mae. Nawr, nawq-euq jaqlaq khanqsaer huiq-eu lafkhoer, nawq-anr muir-eu laer turlar-euq deuq-anr daeqcoq naeq-eu mae. Nawr, nuima paer-eu jeq bidov ir-awr, aqyawfmaf-anr ghovyoeq lof-aer puivdzaq jir naeq-euq mae. Nawq-euq narmaer-anr nae safbaw dovlef ngae, ircuf jaev bymr baw bymr laf-awr, kapyawr lof-aer ghawqmanrni gorler taq-euq mae. Iqmalavshav-eu nuima yawnaf deuq ghanrtseuvni pyeuf ir-euq mae. Haeq heu Miqyaer-euq baoq mawrlar mae. Arlawq, teumirnae haeq Morseq Miqyaer-anr jaceuq gar hawsher. Maqsiq nawr haeq heu gar kawqsheu dawq-anr haw-ir sher, arnavni carmuiq par ghaenya arlawq, dawqzawr muiq-eu dawq anr-a arlawq. Mirnae Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jaeq jaeq laer, bibuq ir naeqlaf-eu baoq huiq-awr ghaqkhav-eu guirdzoeq Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu tsaq mae. เป็นการสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้าแห่งกองทัพที่ทรงฤทธิ์ผู้ช่วยให้รอด Haleluya! De, Miqyaer-aq guirdzoeq Miqyaer mae aer sher. Guirdeuv ghaq-eu Miqyaer mae. De, teumirnae Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu tsaq mae. Jaceuq deuvma 147 deuvzaq 1 aer-eu, Haleluya! Aqdui-euq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu-aq yawmuiq mae. Jaceuq-eu-aq tsaqler-awr nuikhanr siqlar-eu mae. Haleluya! De, ngar aernaeq nya, nawr laqkhaq maqcaer ngae Miqyaer-anr car-awr jaceuq sher, laqkhaq caer lar. Nawr guv ngae car-awr jaceuq sher, guv-eu jeq yabyov ir-a. Nawr khanqlanr ngae Miqyaer-anr car-awr jaceuq sher, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nya mae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni uqshoe gui-euq gar tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar car-awr Yaqve Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf ghaqler-euq huiqdui dui-eu mae. Aqyawf nae manq hawr-eu manqdziq guirzaq deuq iqmalavshav lafkhoer bifpuf ghae-euq mae. Yaqve Miqyaer-aq, ngaq-euq ghaq hawr-eu dawqcar ma. Aqyawf-aq, ngaq-anr bibuq ir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq Miqyaer ma. Ngar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr ciqhuiq ma. Aqyawf ngaq Da-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ciqpoeq ciqgor ma. Aqmeq. De teumirnae nya mir-a, laer nae maqngeur. Ma le, jaceuq ma, jaceuq le, dmr diq nyani laejae ma, sheuqghae nyalarni laejae le laer nuitsaev biq-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar nawq-eu daefzir-anr nae, hae Morseq aqyawf Miqyaer-anr jaceuq maeqnaeq laf gar aqdui hawngae dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-a, arlawq. Hae khoerjeq dawqcar heu sawrmuiq-eu dawqcar nga. Miqyaer-euq baoq-eu garkawv nar dawqcar heu aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca siqnya jir nga de. Irsaqleqlav tsawrhaq haeq gar nae canlef nar, Yeqdaqyor laer Morseq-eu tsawrmawq khawfni-eu yagaq nga. Or, nawmaf-anr Miqyaer muiqnaeq garkawv, Miqyaer arnavni muiq-eu nga laer jaceuq-awr nar, Irsaqleqlav tsawrhaq aerba Yeqliqkor meuq-anr le ngae khawfni-euq siqlar ngae-aq, Yeqliqkor tsawrhaq deuq siqnya jir-awr nae, arlawq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr iqnan iqmalavshav-anr gheu paf-euq garkawv khoertaef maqngeur. Girbyoq-eu tsawrhaq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guv mirnae, dawqpae tseuv tseuv jawrgar nae garmanr kaq gar jawrle laer, arlawq, mrmyawq dzaqdzaq dawrdawr yawoer lavpyeuf-awr nae janrgeuf-awr nae, nar, Yawrshuif naeq-aer sarjax dzaq, maqdeuv saef, maqdeuv pyaev, maqdeuv laev, maqtae dzae naeq laer. Nar siqlar ngae ngeur nga laq, ba garmanr kaq gar maqngeur, haeqgar dawqpae jawr taq hawr nga. Nawr tawvlawr-aer, nawmaf tawvlawr-aer jeq ghae jaqmyawf myawf le laer aernaeq ngae tiqjawr, or, ngamaf nawq-euq Miqyaer garkawv yagaq-awr nae guv-eu mirnae myawf-eu ma lawr laer. Myawf-eu mirnae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, sarjax dzaq dzeur-euq mirnae maqsaef nya, maqtae byov nya. Aqyawfmaf-anr miqdzaq khaef-eu darkawq deuv ircuf khawf-eu tsawrhaq bipyeuf lar, dawqpae bijawr-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf-a, arlawq. Nar khoerdeuq khawf yagaq-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf yagaq-eu uqtaf, hae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yaerbof nuideuq-anr haw ngae tiqjawr, Morseq nae Miqyaer-euq baoq lafkhoer mr-euq garkawv khoer tiqpov sar-iq tiqpov bofanr taq gar yagaq mawr-a. Nar iqnan keuvni, de, iqnan keuvni Morseq-eu garkawv maqsiq nya-eu laer ardzaeq-aer maqdzaw, sanqbof dzaw-eu tsawrhaq deuq mar ngar dzaeq, arlawq. De teumirnae haeqgar Morseq-eu garkawv aqdui Kalizaq taef-aer maqngeur, Yurdav zanr khawf, Muslim zanr khawfni-euq Morseq-anr zawr taq huiq-a, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bizmq-eu mirnae, heu-aq Morseq-eu dawqcar baoq anr gar nae-a, arlawq. Teumirnae aqdui dawqcar car-awr nae jaceuq-eu teu zanrjanr taef maqngeur de. Maqlar jir-euq tsawrhaq deuq bi lar jir-eu laer car-eu taef maqngeur de. Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq pyeuf-a. Uqduq tanq-eu-aq, aer sher, ngaq maeqnan duq aer de, uqduq tanq-eu-aq, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr, nuima-anr nae nuighaq hawr-eu nuijeq-anr navmaqtser Miqyaer-anr taqhuiq-eu gar aermawf-eu mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq ma laq? Miqyaer nawq-anr aqjeq jeq muiqnaeq laf laf laer Miqyaer-anr jaceuq luf ma laq? Jaceuq deuvma 67 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bifnaeq laf luf-ur. Aqyawf-euq myavpyawq aqdui-euq khoertav yawshaef byanaeq laf luf-ur. Khoer-euq baqdanae mirtsaq tanqkhawr doeni nawq-euq garma siqnya-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu ghanrcae nawr kakhof-eu jeq siqnya luf-ur. Aqmeq. Arlawq, khoerjeq Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf-awr nae aqdui Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, hae aqcawq-or, Kalizaq Miqyaer heulof muiq nga, Yeqsur Kali-eu heulof cawba nya nga, hae Kalizaq Miqyaer-anr jaceuq nya gar nae hawsher, teulof jaceuq nga laer aqyawfmaf hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf nga. De teumirnae Miqyaer-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-anr noeqpoeq-awr nae jaceuq nya. Tiqghaq navnav myavbaef deuq-aq mawrnya lawnmr-aq laqkhaq caer ma. Naqbawq deuq-aq aqjeq lawnmr-aq laqkhaq caer ma laer aer jeq-a. Aqlaf maqtsov-eu deuq, aqkuir maqtsov-eu deuq, nawr aqkuir tsov ma laq? Aqlaf tsov ma laq? Myavnuiv mawrnya ma laq? Naqbawr gaqnya ma laq? Laqkhaq caer ma laq nae? Nawq narkhanr arcuiv aernaeq paq nga. Nawq narkhawr arcuiv mrzanr taq nga le. Yawtuq tuf-aer jawr nga. Laqkhaq caer-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, myavnuiv bimawr nya, naqbawr bigaq nya, aqlaf bitsof aqkuir bican nya heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr maqjaceuq-aer jawr paq-aer maqghae-a. Teumirnae yaerbof lafkhoer aertaq mae, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqmeq. Teumirnae Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, bibuq-ir naeqlaf-euq baoq huiq-awr ghaqkhav-eu guirdzoeq Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu saq mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Morseq-euq cardawq-anr nae, arlawq, Morseq aqyawf cartaq-euq khoer, arlawq, boftaq-euq mirnae, car-euq khoer boftaq-euq mirnae zawr muiq nya. Arlawq, iqnan aqdui gui ngae tiqjawr zirgar dzanrgar khawf siqlar, arlawq. Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, baoq huiq-awr guvlar paq-aer ghae-eu Yahweh Miqyaer-aq, Miqyaer jaqmyawf deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. พระยาห์เวห์เป็นพระเจ้าแท้ที่ทรงฤทธิ์มีชัยเหนือพระเทียมเท็จอื่นๆ Arlawq, Dov-ir sanqbof deuvma 12 deuvzaq 12 de heu-aq aqduimaf aqgui dzeur laf ma aerkhawf par gui ma, arlawq. Khoerngae mir, aqgui ngae mir aernar, shir-eu mqtav ghaqkhaer oe-awr nae-euq Irjirtuv tsawrhaq-euq huqbaw zaqyo hawr-eu huqbaw jeqzaq bishir ngae mir. Aerkhawf, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq huqbaw zaqyo tiq ghaq taef-aer khawf maqshir-a. Jeqzaq tiq mawr taef-aer khawf maqshir-a. Irsaqleqlav tsawrhaq nae saef-eu yawrzaq khoerdeuq maqngeur nar, yawrzaq khoerdeuq shiq larghov-anr, larghov baq-anr laef-eu mirnae aqyawfmaf yabuq-ir-euq mae, arlawq. Khoerngae mir, ngar Irjirtuv mirkhanq irtsaev ghae-awr, Irjirtuv mirkhanq-eu huqbaw zaqyo yawqghaq navluf hawr-eu daefbae baele-eu jeqzaq aqbuq yawqmawr navluf-anr saef-awr, ngar Irjirtuv-euq miqyaer dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-awr khaeqnaeq khavnaeq ma. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Haleluya! De khoerjeq khaeq-awr khav-eu 10 jeq khoerde, kharcuiv-eu Irjirtuv-eu tsawrhaq-euq miqyaer 10 ghaq-anr toeqmaeq mawf-a. Aerkhawf, 10 ghaq taef maqngeur ya. Arlawq, yawjeq maqjeq, nirlav, ircuf lawrgawv khoergar mar dzaeq miqyaer smr ghaq oeq ghaq oeq ghaq ngaq ghaq jawr-a. Aerkhawf, yawawq awq-aer bi awq-eu gharduq, tiqjeq-anr tiq ghaq laer aer maeqnaeq-eu taef-a. Arlawq, miqyaer, Irjirtuv-euq miqyaer deuq-anr Yahweh Miqyaer nae ghaqler-euq khoer mawrlar mae, arlawq. Jaceuq deuvma 135 deuvzaq 5 aer-eu, Yahweh Miqyaer-aq huiq-awr manr-eu mae laer ngar siqnya ma. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf-eu khoertav dzaeq-eu mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-aq aer sher, sanqpaq deuq-euq Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu tsaq mae, arlawq. Miqyaer nuideuq dawqtawvluf taf-aer huiqdzaeq-eu ghaqkhav dzaeq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 11-anr keuvni Yeqsur-anr aerkeuv taq tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae. Mq-euq khoertav, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zani maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ya aerdov taef-a. Haleluya! Haqgar khoerjeq aqduimaf yaerbof yawshuif-anr de Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer laer ya aer ngae teudawq-aq, Yahweh Miqyaer laer aermawf-a de. Aerkhawf, yaerbof yawshuif lafkhoer-aq, Heqlaqsar dawq-anr nae bof mirnae lawr, Heqbyaer dawq-anr nae maqngeur. Teumirnae, Yeqsur Kali-aq Yahweh Miqyaer nga laer, arlawq, yawqghaq navluf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, yawqghaq navluf-eu maeqlar ya aerdov laf taef-a laer aertaq. Nar, yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, yawqghaq navluf-eu maeqlar, Yeqsur Kali-aq Yahweh Miqyaer nga laer aerdov laf ngae, tsawrhaq nyiq maf jawr nga. Ardanqbae ma laqkhaq caertav ni aer-eu maqngeur-a, lafngeur-eu beu, jan-euq tsaq-eu beu, or, laqkhaq caer nya, nuikhanr shir nya, ngar Yeqsur-anr yajan-awr Yeqsur-anr uqduq yatanq mirnae. Aerkhawf nyiq maf tiq maf, ghawqcawv cawv-aer, myavpir jur jur-aer, yawqha-euq seu-anr yawqha teuv teuv-aer gmq gmq teuv teuv, arma, Yeqsur-anr jan lawnmr ghaq hawr nga, Yeqsur Kali-anr uqduq tanqlov hawr nga, ngeur nga ngeur, Yeqsur Kali-aq Yaqvae Miqyaer nga, jan lawnmr ghaq laf hawr nga, uqduq tanqlov nmr ghaq laf hawr nga, arma, ghawqcawv cawv-aer, de pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae maeqlar, Yeqsur Kali-aq Yaqvae Miqyaer nga laer khawf, nawr aqgeu deuq-anr jawr-eu jeq nya. Ardanqbae-eu deuq laf maqngeur nar nyiq deuq tiq deuq. Haleluya! Teumirnae Yeqsur Kali-anr uqduq tanq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq Yaqvae Miqyaer mae. Arlawq aqdui-anr cawba naeq nya-eu aqdui-anr kakhof-eu ghaq. Teumirnae Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, baoq huiq-awr guvlar paq-aer ghae-eu Yaqvae Miqyaer-aq, Miqyaer jaqmyawf deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. พระยาห์เวห์เป็นพระเจ้าแท้ที่ทรงฤทธิ์ มีชัยเหนือพระเทียมเท็จ arlawq. Teumirnae khoerjeq Miqyaer laer, Yaqvae Miqyaer teugar Yeqsur Kali laer aer par ma de. Aqjeq laer ya aer nga, baoq huiq-awr guvlar paq-aer ghae-eu Yeqsur Kali-aq, Miqyaer jaqmyawf deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur Kali-aq Miqyaer nuideuq dawqtawvluf-anr ghaqler-a de. Naef dawqtawvluf-anr ghaqler mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 9-aer nae gui ghae ma. Muir-eu deuq aer-eu, Ngar aqyawfmaf-anr tae-ir-awr tae mi ma. Ngar khardeuv za-eu jeq daeqbir-awr, ngaq-euq nuima saflar deuvza-euq jeq nae dawv byan ma. Ngar ngaq-euq micaer ghawrdov-awr, ngaq-euq aqlaf nae aqyawfmaf-anr lavcawv ma. Nawr nawq-euq saf tiqpov baw ghae ngae, iqmalavshav aqyawfmaf-anr danqpymq jir-awr, aqyawfmaf zaqsiq lof-aer irghaq khav-eu ircuf-anr gapuf ghae-euq mae. Zaqsiq nar shmr lof-aer lawr laer gapuf ghae-euq mae, ganoeq saef ghae-eu mae laer irdiq diq diq-aer bubu-aer maqjawr nya laer aermawf nga lawr. Miqyaer-euq baoq baqdanae, deuvzaq 11, Yaqvae Miqyaer-or, Miqyaer heumyavni ghae-eu lafkhoer nawq-anr dur-eu aqsurghaq jawr-eu la? Nawr lof-aer yawshawr lafkhoer yawshaef khanqsaer huiq-awr, guv-eu lafkhoer jaceuq paq-aer ghae-eu uqtaf, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, nawr lof-aer ghae-eu aqsurghaq jawr-eu la? Maqjawr-a. Miqyaer lof-aer muiq-eu, Miqyaer lof-aer huiq-eu ghaqkhav-eu maqjawr-a. Nawr nawq-euq armar laf cawqja ngae, mirtsaq nae aqyawfmaf-anr myof-anr jir-euq mae. Taqlawr-eu guirmaf deuq-anr, nawr nawq-euq tsawrhaq-anr kakhof-awr, nawr aqyawfmaf-anr gaq-eu lafkhoer sheuqghae naeq-euq mae. Nawr nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, aqyawfmaf-anr nawr jawr-eu nawq-euq yawshawr jawrduq-anr sheuqkeuv naeq-eu mae. Haeqgar hawsher, deuvzaq 13-anr, Miqyaer aqjeq jeq janr nga laer, Miqyaer tif kakhof-eu, nyiq gaq-eu, smr sheuqghae gar mawrlar nga de. Nawr, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqnya ma laq? Yeqsur nawq-anr gaq mae laer siqnya mae laq? Nawq-anr gaq-awr nae nawq-anr kakhof nya mae laer siqnya mae laq? Miqyaer nawq-anr sheuqghae nya mae laer siqnya ma laq? Hae, Morseq-aq yawduq baw, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq mae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof naeqlaf nya mae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae naeqlaf nya mae. Nawr heu-anr yawduq baw-awr nae jaceuq ma laq? Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuideuq hae, Irjirtuv-euq miqyaer khoerdeuq dawqtawvluf-anr Yaqvae Miqyaer nae ghaqler jir-euq mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 14-anr gui tsaf ghae ma. Aqcawq tsawrhaq garkawv heu yagaq-awr yawdzuq dzuq taef-a. Pirlirtiv-anr jawr-eu tsawrhaq deuq yawkhav-aer yagawr taef-a. Khoernar, Eqdoq-euq aqyuif deuq tsawqguv ir-awr, sheuqghae-eu Morbav aqyuif deuq yawdzuq yawkhav-aer dzuq taef-a. Kaqnaq-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq guir-ir jir taef-a. Aqyawfmaf-euq khoertav guv-awr gav-eu jeq ga tsanq ler-awr, Yaqvae Miqyaer-or, nawq-euq tsawrhaq maqcan tsaev-euq khoerkeuvni, nawq-euq lafdu yawhuiq mirnae, nawq nae zeurkhof-eu tsawrhaq maqcan tsaev-euq khoerkeuvni, aqyawfmaf khaqlo lof-aer khavler taq-awr, yajawr taef-a. Ya'we Miqyaer-or, nawr jawr-eu laer nawq nae tsovtaq-euq jawrduq-anr, Ya'we Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf nae lavzif taq-euq yawshawr jawrduq-anr, nawr aqyawfmaf-anr nawq-euq jeqbir-euq gawqjawq-anr sheuqghae-awr, aqyawfmaf-anr khoergar kazif naeq taef-a. Ya'we Miqyaer-aq, li-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a. Haleluya! Miqyaer uvlanr luf mae, Miqyaer dzoeqluf mae, Miqyaer hawluf mae. Arlawq, hae, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, arma, garkawv heu yagaq ngae, arlawq, dawqcar heu yagaq ngae, Miqyaer-aq daefluf-eu baoq heu Miqyaer nga laer yasiq nya taef-a laer, arlawq, Miqyaer nae kakhof-eu laer aer-eu heudawq mae de, nawq nae zeurkhof-eu tsawrhaq, arlawq, kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq, kakhof-eu aernar arpoeq bif-awr nae kakhof-eu, arlawq, Miqyaer nae kakhof naeqlaf-eu, arlawq. Ok, dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 19-anr nae par gui ghae ma. Irsaqleqlav tsawrhaq-aq, iqmalavshav-euq ghanrcae guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr cantsaev dov-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq paqlawr-euq manq, manq lavlawq hawr-eu manqdziq guirzaq deuq iqmalavshav lafkhoer ur-ir ngae, Ya'we Miqyaer nae ircuf bi danq khoflar-awr, aqyawfmaf-anr bi danq pymq-euq mae. Yaerdan pyeuf-eu zaqmiq aqbur, Aqloq-euq dmrma Mirliqyaq, aqyawf-euq aqlaf lafkhoer bawqtsanq baf-awr dovle ngae, zaqmiq aqbur dawqtawvluf bawqtsanq baf-awr aqyawf naeq-aer garnyae nyae-euq mae. Mirliqyaq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Car-awr Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ghaqler-euq yawshaef khanqsaer-aq, huiqdui dui-eu mae. Aqyawf nae manq hawr-eu manqdziq guirzaq deuq iqmalavshav lafkhoer bipuf ghae-euq mae. Haleluya! Morseq car-awr jaceuq-eu taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gmle taef-aer maqngeur. Morseq-euq dmrma Mirliqyaq, arlawq, yaerdan, arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf nga de. Teumirnae Miqyaer zaqyo aqli-anr taef-aer zmq laf laq? Maqngeur-a. Zaqmiq aqbur khawf zmq mae, arlawq, Mirliqyaq-anr, arlawq, nar aqyawf aqjeq baf-awr oedov nga laer, bawqtsanq baf-awr, arlawq, aqkhoerjeq tambourine, arlawq, tanq gar nae tanq cuq nga, tanq cuq, tanq yawnymr nymr laer ghae khoer, daeq daeq taef taef-aer gar nyae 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 Miqyaer-anr jaceuq-eu gar. Teumirnae, hae, Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, Baoq huiq-awr guvlar paq-aer ghae-eu Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer jaqmyawf deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. Ya'we Miqyaer, พระยาเวห์เป็นพระเจ้าแท้ที่ทรงฤทธิ์มีชัยเหนือพระเทียมเท็จ Uqshoe gui gar nae par gui ma dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni aqjeq laer aertaq laer, Ya'we Miqyaer-or, Miqyaer heumyavni ghae-eu lafkhoer nawq-anr dur-eu aqsurghaq jawr-eu la? Nawr lof-aer yawshawr lafkhoer yawshaef khanqsaer huiq-awr, guv-eu lafkhoer jaceuq paq-aer ghae-eu uqtaf, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, nawr lof-aer ghae-eu aqsurghaq jawr-eu la? Nawr nawq-euq armar laf cawqja ngae, mirtsaq nae aqyawfmaf-anr myof-anr jir-euq mae. Miqyaer-euq baoq mawrlar nga laq? Miqyaer aqyawf tiq ghaq iqnan keuvni daefluf-awr, aqdui-anr maqmawr lar ngae lar-a. Aqdui-anr mawrluf-eu Miqyaer aqdui-anr cawba nya mae, aqdui aqyawf-anr ghoe-eu ngae tiqjawr. Dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer, Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu Miqyaer nga laer nymq-mr ngar siqnya lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima huiq-awr kharmr-eu yawqjeq navluf-eu khoertav Miqyaer gordzaeq-eu nga. Haleluya! Aqdui-euq Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav Miqyaer, Miqyaer laer kur-eu artanr armyaer Miqyaer navmaqtser ghaqkhav-awr baoq huiq-eu ghaqler-eu Miqyaer pyeuf mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 heu zawr muiq-a de tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Haleluya! Haeq khoerjeq, arlawq, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq laer aernar, aqjox taflar laq aernar, Miqyaer-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-anr aqjox taflar laq aernar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-aq nawq-euq Miqyaer pyeufle mae. Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Nawr Miqyaer taf-eu tsawrhaq pyeuflar ma laq? Yeqsur-anr hageuf ma laq? Khoerngae tiqjawr, aqdui ghaqler ma. Naef baqmaf-anr ghaqler ma. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr ghaq aqsurghaq jawr-aq, Sanqpaq Yeqsur. Mirtsaq khoertav jawr ghaq nar aqsurghaq, naef saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav huiq-awr puiqgha-eu naef saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Teumirnae ghaqler nya mae. Arlawq, ghaqler nya mae. Yeqsur-anr ghoe nar ghaqler nya mae. Dae khoerjeq ghaq bif mawf nya. Nawr aqgeu dzerdzaq-anr nae ghaq baq nar, khoerjeq-anr taf-eu dawqcar Miqyaer-anr jaceuq-awq. Arlawq, Miqyaer nawq-anr maqgaq paq laer noeq nar, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer-eu dawqcar jav mae. Aqmeq. พระเยซูรักฉันรู้แน่ Jav mae arlawq. Dae khoerjeq lawr, nawr jan-eu jeq bipyeuf-ir. Arlawq, nawr car-eu jeq bipyeuf-ir. Arlawq, khoerngae tiqjawr aerma nawq-euq lafkhoer ghaq pyeuflar mae. Arlawq, teumirnae tiqpov par aer ma de, Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Baoq huiq-awr guvlar paq-aer ghae-eu Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer jaqmyawf deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. พระยาเวห์เป็นพระเจ้าแท้ที่ทรงฤทธิ์มีชัยเหนือพระเทียมเท็จอื่นๆ ทั้งหมดเลย Arlawq, Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer-aq khaqjawf ni ghae-eu jeq yawcoer lavcoer nya-awr, nargawr-anr lavtaq nya-eu Ya'we Lavpa mae. พระเจ้าเป็นแพทย์ ยาเวห์ราฟา สามารถทำสิ่งที่ขมให้หวานได้ De, maqsiq nawq-eu daefzir khaqjawf ni ghae-eu tiqjeq nav javluf nya laq? Ghaq baqlar paq-aer aqjox lawr maqsiq laer noeq maqdov ni, khar noeq keuvlar ngae, arcuiv guvlar-eu, khanqlanr lar-eu, noeqshaq lar-eu, haeq khoerlof-eu gar aermawf-aq khaqjawf ni ghae-eu, khaqjawf ni ghae-eu jeq beu, tsawrmawq mawq-ir nar, yawkaq khawf ni-eu yawcoer coer lar jeq, arlawq. Teumirnae yawkaq jeq dzaq nya lar mirnae, tsawrkhof khawf lar-eu jeq mir-a laer arcuiv siqlar nya-eu. Maqsiq, aerkhawf, nawq-eu daefzir maqmuiq-eu maqngeur nar, yawkaq jeq, khanqlanr-eu jeq, khavbaev yawkan jeq pinya lar nar, daq nya lar nar-aer teumir-a, nawr tsawrkhav khavlar-euq laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu de. Nar maqsiq, nawq-euq yawkaq teu-aq, zaq-eu garkawv-anr tafler nae-a laq, pyurshuir garkawv-anr nae tafler-a laq, aqjox ghae paq maqsiq laer khanqlanr-eu guv-eu. Maqngeur nar nawq-eu mawrdo jawrshar maqdov, yawqha paeqzaq jawrshar maqdov khoer, khoerkhawf yawkaq pyeuf nya mae. Khoer yawkaq lavcoer nya lavtaq nya-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-aq nargawr lavtaq-euq Miqyaer mae, Ya'we Lavpa, arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Daef khoerjeq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuq-awr nae-euq iqner iqmalavshav-anr tsaevlar-eu taf nar, or, Morseq car-awr nae jaceuq, arlawq, khoerjeq Mirliqyaq khawfni bawqtsanq taef taef-aer yawqghaq yawqkhawf yawqha bawqtsanq yawqha baflar caer caer jaceuq-eu mae. Nar aqyawfmaf can can le nar, ircuf dawr-eu maqjav. Ircuf mawrle ngae-aq, ircuf khoer aer khaqjawf ni ghae-a maqdawr nya paq, arlawq. Hae, maqmuiq-eu jeq teu ircuf yawkaq khoer lavcoer naeqlaf-euq Miqyaer gar mr-eu tiqpov nar, nawq-eu daefzir aqjeq lavcoer naeqlaf, Yorsaev-euq daefzir, Miqyaer Yorsaev-euq daefzir lavcoer naeq-a de. Yorsaev nar aqjeq-aq, aqyawf ardov bawqbawq nae lanqduq-anr bibaf-anr ghae, gheudov-awr bi anqdzaq ghae, zaqkhav yageuf-ir, iqbax bi taq-awr kuv yajawr-ir, aqyawf nae aerma dov-ir nae Sanqpaq-anr aernaeq de laer ngaer nae, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer Yorsaev-euq daefzir lavcoer naeq mae. Sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq yapyeuf lar. Maqsiq, nawq-eu daefzir lafkhoer khaqjawf ni ghae-eu, maqawq-eu yawshaq khavbaev yawkan, maqgeuf mawf-eu maqpuq mawf-eu jeq javlaf laq? Taqtaeq, Miqyaer nuijan-anr Yorsaev-euq daefzir lavcoer-eu lof-aer nawq-eu daefzir khawf lavcoer daeflaf nya mae. Yawrbav-anr noeqmawr sher. Or, aqyawf-aq smrmuiq muiqdui dui-eu, aerkhawf aqyawf-euq zaq khoermyav ghaq khawf shirjir jeq zaqkhar ngeur-eu khawf bi tae geuf, bi saefbyov jir, aqyawf mawrdo khawf par narlar-a siq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-euq daefzir lavcoer naeq mae de. Zaq khawf par jawrle-awr smrmuiq smrbaw guiqlanq nyiq myav byanni nyiq bymr byanni Miqyaer guiqlanq par bif-a laer aertaq. Teumirnae taqtaeq, ghaq taqbaq siq. Arlawq, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr yawkaq bimawr le-eu teu-aq, Miqyaer ghoe coer jan coer nga laq laer, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr yawcoer jeq bi keuvle laer ghae mae. Nawq-eu daefzir lavcoer naeqlaf nya mae. Aqmeq. Nar, Lurta-euq daefzir lawr, Lurta mawrbav maqnga, danqdzaq lar-eu khawf khaqdzerzaq shir-awr, arlawq, nawrmir naeq-aer cantae khof lar, arsaq saqlar ngae-aq, sanqpaq Daqbir-euq aqpiq mawf pyeuflar. Lurta-euq daefzir ardanq bae ngae-aq khaqjawf ni, aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq aqyawf daefzir lavcoer naeq-eu mae. Gaqnaq pu-anr oermr bar-eu aqgaf dzaruir dawr jir nga. Or, aqgaf dzaruir dawr-eu maqjav nar, daqyan-anr tiqjeq bidzaq bidawr maqjav nar, daqga-eu jeq pyeuf nga, shafdawr-eu jeq. Khoer-aq khaqjawf ni, myaq maqtser zeur lanr nmr-anr nga laer nar lor. Aerkhawf Miqyaer nae lavcoer naeq-aq, ircuf kharngeur ircuf bi khawf-awr nae ciqnaeq-ir ngae-aq, aqgaf dzaruir bipyeuf-ir-a. De, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr khawf lavcoer naeqlaf nya mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer yawkaq jeq jav gar Miqyaer nawq-eu daefzir lavcoer naeqlaf nya mae. Ngaq maeqnan-aer caw de. Ngaq-euq daefzir lafkhoer yawkaq jeq par jav-eu law hawrkhawf, Miqyaer lavcoer naeqlaf nya mae. Aqmeq. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 10 heu-aq gaqnaq pu-anr tiqkawv lof gui ma. Oermr bar-eu gar aqyuif geuf-eu ghaq ircuf aqgaf dzaruir pyeuflar-euq khoer-anr dawr haw-euq mae. Aqyawf aqgaf dzaruir khoer aqgar nae za-euq laer maqsiq nya. Aerkhawf, ircuf khawf anr-euq aqjav mr-eu khoerdeuq siqnya-eu mae. Khoerngae, aqyawf yawshuif ghaq-anr kur-awr, aqyawf yawshuif-anr aernaeq-eu, Aqsurghaq maqkaq, aqgaf dzaruir yawkuir jeqhu ciqdav naeq-awr, daqyan deuq dawrdaev laf-iq ngae hawr-eu maqkuir-eu ciqdav naeq-eu mae. Aerkhawf, nawr-aq, aqgaf dzaruir yawkuir nymq mr keuvni jeqhmq taq-eu nga lawr nae. Yeqsur nae ircuf khoer aqgaf dzaruir bipyeuf-ir-eu, aqgaf dzaruir khar kuir-eu parpyeuf nya. Aqmeq. Taqtaeq siq, sanqbof dzaw-eu teu khaqjawf ni ghae gar dur-a. Yaerbof dzaw-eu khaqjawf ni ghae gar dur-a. Yaya mr-eu, yapyawr yaya-eu, aryamq-anr yatur-eu, aqcawq aerlar-eu, ngaeqlar-eu, maeqlar-eu teu khaqjawf ni ghae-eu, maqkuir-eu, maqcoer-eu, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, yawcoer jeq dovlar mae. Aqmeq. Huqba shaq-ar nanqba sar aer sheq. Huqba maef-awr nanqba bov. Ardanq bae ngae yawshaq khawf, arsaq saqlar ngae yawsar jeq. Ardanq bae ngae maef maef shaq khawf, ardanq arsaq saqlar ngae-aq, daef-eu jeq dovlar. Haeq teu mae, Miqyaer-aq, aqdui-euq daefzir yawkaq jeq lavcoer naeqlaf-awr, aqdui nargawr lavtaq naeqlaf. Haeq, Morseq-euq dawqcanr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-aq, khaqjawf ni ghae-eu jeq yawcoer lavcoer nya-awr, nargawr-anr lavtaq nya-eu Yahweh Lavpaq mae. พระเจ้าเป็นแพทย์ ยาเวห์ราฟา สามารถทำสิ่งที่ขมให้หวานได้ Haeq dov-ir sanqbof deuvma 15, deuvzaq 22 nae gui ghae ma. Khoernar, Irner iqmalavshav-anr nae Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr, Shur laer kur-eu bawrtsanq bawrdanr paw ir ghae-euq mae. Aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr lafkhoer smq nan byanni cankeuv laf-euq khawf, ircuf maqya mawr-a. Khoernar, aqyawfmaf maqlaq laer kur-eu jawrduq tiqtsanr oekeuv-euq mae. Aerkhawf, khoergar jav-eu ircuf yawkaq khaq-eu mirnae, aqyawfmaf maqdawr nya. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr-anr maqlaq laer kur-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq-anr dawqghof dov-awr aernaeq-eu, Ngamaf aqjeq dawr nmr. Khoermirnae, Morseq Ya'we Miqyaer-anr gurgaq ngae, Ya'we Miqyaer aqyawf-anr arbawr tiqbawr toeqmaeq naeq-eu mae. Morseq arbawr khoerbawr ircuf-anr biqpuf ngae, ircuf kuirlar-euq mae. Khoergar, Ya'we Miqyaer aqyawfmaf-anr zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof bif-awr tsermr haw-euq mae. Arlawq, aqyawfmaf smq nan byanni cankeuv laf ngae, ircuf maqjav. Ircuf maqjav. Arcuiv par can laf ngae-aq, lan tiq lan jav nga. Lan khoer lan-anr ircuf dawr haw ngae yawkuir mae laq? Maqkuir-a, yawkaq. Nar maqlaq laer kur nga, maqlaq laer nar, maqra nar yawkaq laer aermawf-a de. Nar maqdawr nya. Teumirnae, haeq Irsaqleqlav tsawrhaq aqsurghaq-anr dawqghof dov nga, Morseq-anr, arlawq, guiqlanq shar caeq dawqghof dov. Khoerjeq aqdui-anr nuima-anr maqlar-eu jeq yamawr ngae, gar tsmr-a de. Dawqghof dov maqngeur nar guiqlanq shar-eu. Guiqlanq shar nar, dawqghof dov aryamq maqpar dovlar. Aerkhawf, dawqghof dov nar lawr, guiqlanq shar-eu aryamq maqjav. Nawr aqgeu jeq tser geuf le? Guiqlanq shar-eu laer zaza maqmawf, maqngeur nar, maqaer deuq-aq dawqghof dov ma laer aermawf ma laq? Ngar aermawf nya. Ngaq maeqnaeq aer caw de, ngaq-euq daefzir-anr yawshaq jeq yamawr ngae, dawqghof dov ma. Aqjeq laer? Dawqghof maqdov, dawqghof dov garma maqcan aer jeq. Guiqlanq shar ma. Miqyaer-anr gurgaq ma. Aqmeq. Nar haeq, khoergar Miqyaer tsermr-eu jeq pyeuf nga, haeq gar aer nga lawr. Ya'we Miqyaer aqyawfmaf-anr zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof bif-awr tsermr haw-euq mae. Jeq tsermr haw-eu jeq keuvle-a de. Nawr dawqghof dov nga laq? Maqngeur nar nawr guiqlanq shar nga laq? Nawr Miqyaer-anr ghoe nga laq? Miqyaer-anr haw nga laq? Maqngeur nar, yawqhar yawqha haw-awr nae ghawqshar shar ghae nga laq? Dov-ir sanqbof deuvma 15 deuv 26-anr nae gui ghae ma. Miqyaer aer-eu, Nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq tersar yawmuiq-aer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq maeqshi tsaq-eu jeq taef-aer mr-eu lafkhoer, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq zanrtaq khoftaq dawqtawvluf-anr mrcaw nar, ngaq nae Irjirtuv tsawrhaq-anr bi keuvle-euq nargawr deuq, ngar nawmaf-anr tiqjeq-iq maqbi keuvle. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr lavtaq-eu Ya'we Miqyaer ma. Khoernar, aqyawfmaf ircuf-eu cuq 12 cuq jav-awr, dar-awr arbawr 70 bawq daef-eu Erlmq laer kur-eu jawrduq-anr larkeuv-euq mae. Khoergar, aqyawfmaf ircuf-eu dawqpae saeqghawv ghawv naq-euq mae. Haeq ircuf yawkaq khoer-anr aqjeq janr-a laer, arbawr tiqbawr biqpuf ghae ngae tiqjawr, de, deuvzaq 25-anr ir ma. Morseq Ya'we Miqyaer-anr gurgaq ngae, Ya'we Miqyaer aqyawf-anr arbawr tiqbawr toeqmaeq naeq-euq mae. Morseq arbawr khoerbawr ircuf-anr biqpuf ngae, ircuf kuirlar-euq mae. Arbawr khoerbawr sher. Arbawr khoerbawr aer mae de. Darkawq lafyaq, nawq-euq daefzir lafkhoer khaqjawf ni ghae gar lafyaq biqpuf ghae-awq. Yeqsur-euq shiq, Yeqsur nae nawq-eu gharduq shirdan-euq gar jan-awq. Nar, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf nar, hae, Miqyaer-euq baoq yamawr nga. Hae, maqlaq khoer-aq ircuf khaqjawf ni ghae-a. Aerkhawf Miqyaer-euq baoq baqdanae kuirlar-euq mae, coerlar-euq mae. Nar khoertaf nar, Miqyaer aqgar sheuqghae nga. Erlmq, Erlmq teugar arnavni jawrmuiq paq-aer ghae nga. Ircuf-eu cuq 12 cuq jav-awr, dar-or arbawr 70 bawq daef-eu gar. Arlawq, hae, maqlaq nar yawkaq, Erlmq nar jawrduq yawmuiq. Miqyaer jawrduq yawmuiq-anr maqsheuq keuv-euq minav-aer arcuiv yawshaq-anr bimawr-aq, Miqyaer-anr jan nga laq, Miqyaer-anr ghoe nga laq. Morseq aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq jawr-a. Ardov ghaq-aq Maqnaqseq, aqnyir ghaq-aq Erpaqleq. Maqnaqseq aernar ngaer laer mawf-a. Maqmuiq-eu jeq ngae jir-awr nae maqngeur nar, Erpaqleq bawle zale-eu jeq maqya mawr-a. Hae, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer aqdui-anr maqlaq bimawr nae taef-aer Erlmq-anr sheuqkeuv naeqlaf. Huqba shaq nanqba sar, huqba khaq nanqba coer, huqba doer nanqba. Aqmeq. Taef teumirnae, iqnan nawr khaqjawf ni ghae-eu jeq-anr arcuiv noeq-eu lof-aer maqlar-eu jeq-anr yapuq yamawr ngae, ghaq taqbaq siq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq aqdui gharduq muiq-eu yawqjeq navluf pyeufnaeq laf nya mae. Dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 14, arlawq, Miqyaer Morseq-anr aqyawf aqsurghaq le laer panmaeq naeq-eu garkawv-aq tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar, ngar pyeuf-eu ma. Aqyawf paraer-eu, Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ngar pyeuf-eu ma laer kur-eu khoerghaq, ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer aernaeq-awq. Teumirnae Ya'we aernar pyeuf-eu ghaq, Ya'we Yirle aernar aqdui mawf-eu jeq zanqnaeq laf-eu laeqhmq naeqlaf-eu ghaq, Ya'we Mirsi aernar aqdui-euq parloq parlaer pyeufnaeq laf-eu ghaq, Ya'we Lohi aernar aqdui-anr yawbo lof-aer bosav naeqlaf-eu ghaq, Ya'we Lavpa aernar nargawr lavsav naeqlaf-eu ghaq, Ya'we Shalom aernar aqdui-anr nuisar pyeufnaeq laf-eu ghaq, Ya'we Sharma aernar khoergar, irnar khoergar jawr, heugar jawr nar Miqyaer heugar jawr, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer laer aermawf. Ya'we Shaerbaw aernar guirdzoeq Miqyaer, guirdeuv deuv ghaq-eu Miqyaer, Ya'we Tserkenu aernar aqdui-anr lavshawr naeqlaf-eu ghaq, Ya'we Markaqdev aernar aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu ghaq. Teumirnae Miqyaer aqdui-euq gharduq pyeufnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf mae de. Hae, heu-aq Miqyaer-euq tsawrmyanr mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq pyeuf-eu, aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq pyeufnaeq laf-eu ghaq mae arlawq. Hae, tiqkawv lof gui ma heu tiq nyiq smr, ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae. De teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw ghaqkhav mawf nar Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha aqsurghaq le laer yasiq nya. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu aer-eu khoer Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-a. De, maqjan-eu tsawrhaq-euq dawqpae khawf jawr-a de. Aqdui guiqlanq sharnaeq ngae Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq khawf toeqciv nya. Kalizaq-euq lafkhoer jawr-a. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr aqdui-euq lafkhoer jawrle mae. Teumirnae, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 aer mae lawr. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu naef saqdaq navmaqtser ghaqkhav dzaeq-eu mae. Baoq lafkhoer oe-eu arlawq. Miqyaer-or, yawshawr saflar-or oe-awq laer kur ngae tiqjawr-aq, baoq yawshaef khanqsaer bimawr naeqlaf laer. Teumirnae baoq yawshaef khanqsaer oe naeqlaf-euq jawr-eu khoertiv khawf par jav arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu. Ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar naeq-eu deuq arnan khoernan keuvni, aqyawf hawlanr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. Mirnae khoerjeq Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-aq khaqjawf ni ghae-eu jeq yawcoer lavcoer nya-awr, nargawr-anr lavtaq nya-eu Ya'we Laqpa mae. พระเจ้าเป็นแพทย์ ยาเวห์ ราฟา สามารถทำสิ่งที่ขมให้หวานได้ arlawq. Soeqgui garnae par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvzaq 25-anr nae 26-anr keuvni, Morseq Ya'we Miqyaer-anr gurgaq ngae, Miqyaer aqyawf-anr arbawr tiqbawr toeqmaeq-euq mae. Morseq arbawr khoerbawr ircuf-anr bifpuq ngae, ircuf kuirlar-euq mae. Khoergar Ya'we Miqyaer aqyawfmaf-anr zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof bif-awr tsermr haw-eu mae. Miqyaer aer-eu, Nawmaf Miqyaer-euq tersar yawmuiq-aer narhaq geuf-awr, aqyawf maeqshi tsaq-eu jeq taef-aer mr-eu lafkhoer, zanrdawq khofdawq-anr narhaq-awr, zanrtaq khoftaq-anr mrcaw nar, ngaq nae Irjirtuv tsawrhaq-anr bi keuvle-euq nargawr, ngar nawmaf-anr tiqjeq-iq maqbi keuvle. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr lavtaq-eu Yahweh Miqyaer ma. Haleluya! De, nawq-eu daefzir yawkaq nar, arbawr teubawr bipuf ghae-awq. Darkawq lafyaq bipuf ghae-awq. Yawkaq khoer yawcoer coer lar mae. Aqmeq. Maqkuir ircuf khoer kuir lar mae. Jawrsar maqdov jawrsar dovlar mae. Nuima maqmuiq-eu muiqlar, nuima maqsar-eu sarlar-awr, maqtsaq maqdzoerler-eu khoer tsaqler dzoerler-eu jeq javlar mae. Aqmeq. Maqsiq ngar aernaeq nya, aqgeu dzerdzaq-anr aqgeu tiv-anr yawkaq jeq jav-eu khoer-aq, arbawr teubawr lafyaq teu-anr maqbi puf-eu mirnae, Yeqsur nae shirdan-euq gar maqghoe-eu maqjan-eu mirnae taef mae. Yeqsur nae shirdan-euq gar, arpoeq bif-eu gar jan-awr nae hageuf ngae muiqlar mae de. Hae Miqyaer gar mr-eu aqjox mawrlar nga. Aqjox mawrlar nga aernar, ircuf yawkaq khoer yawcoer lavcoer nya mae. Arlawq, nar maqngeur nar Miqyaer tiqpov navnav aqjeq-a, nuijeq bif-eu mae. Arlawq, hae, erluf, arlawq, cuq 12 cuq, dar-awr arbawr 70 bawr daef-eu, arlawq, oasis, kharshuif dae ghanrcae, nyoerjawf ni, arlawq, lan jav jav-aer, cuq jav jav-aer, dar-awr arbawr daef daef-aer, sanqlan dar daef daef-aer jav-eu khoer-aq, arnavni muiq-eu jawrduq pyeuf nga. Miqyaer, arlawq, gar mr-eu teu yawkaq khoer lavcoer naeq nya. Maqngeur nar nuijeq khawf bifnaeq laf nya. Maqngeur nar daqcoer ovcoer ni guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf nya. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nar-eu gar nargawr yurdzae naeqlaf laer shar ngae, Yeqsur aernaeq-a, nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq gharduq guiqlanq yawdzanr javluf mae. Nawr daqcoer mae, ovcoer mae. Teumirnae yadaq-eu jeq jav nar khawfni, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf mae. Aqmeq. Maqdaq coer maqor coer paq-aer Miqyaer aqdui-anr maqbi keuvle-a. Arlawq de, teumirnae Miqyaer aqdui tanqshar ngae tiqjawr lavpar naeqlaf mae. Yawkaq lavcoer naeqlaf-eu maqngeur nar, nuijeq bifnaeq laf-eu muiqdzaeq-eu jeq. Arlawq, nawr heujeq shar nar khoerjeq, arlawq, muiqdzaeq-eu jeq. Teumirnae tiqghaq navnav maqya maqza kawr-eu-aq, muiqdzaeq-eu jeq nuijeq bifnaeq-eu laer Miqyaer nawq-anr bi dawqluf-eu law maqsiq. Maqngeur nar, nawr shaqzanq yadaq luf nar, daq coer ni Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf mae de. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24 heu deuv sawr muiq-a. Arlawq, tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqdui iqbax-anr shirtsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-euq gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkawq lafyaq-euq khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq-eu baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Haleluya! Aqyawf nae yanar-eu markhaeq baqdanae aqdui taqler-euq ma. Yawkaq khoer yawcoer coer lar-euq mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer aqyawf baoq lafkhoer aqyawf gar mr ngae tiqjawr, Morseq dawqcar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-aq, khaqjawf ni ghae-eu jeq yawcoer lavcoer nya-awr, nargawr-anr lavtaq nya-eu Yahweh Rapha mae. พระเจ้าเป็นแพทย์ ยาห์เวห์ ราฟา สามารถทำสิ่งที่ขมให้หวานได้ Hae yawqghaq navluf tur naeqlaf sher arlawq. Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq. บทเรียนสามประการจากบทเพลงของโมเสส arlawq. Uqgar maqir minav-aer jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 jeq laer aer-a. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-eu tsawrhaq, Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser-euq lof-aer Aqkaqzaq Miqyaer-anr tsergeuf kar-eu guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar mirnae. Arlawq, uqshoe aer maqkhoer jeq dawqcar-eu gar Morseq nae car-eu cardawq-anr Miqyaer aqjox jox pyeuflar laer ghoeq jeq tser jeq dzaeqni aertaq de. Tiq, Miqyaer-aq ghaq pyeuf mae. Miqyaer-aq dawqcar pyeuf mae. Miqyaer-aq bibuq-ir ghaq mae. Miqyaer-aq guirdeuv deuv-eu ghaq pyeuf mae. Arlawq, guirdzoeq Miqyaer pyeuf mae. Ghaq khav-eu ghaq pyeuf mae. Baoq huiq-eu ghaq pyeuf mae. Yawshawr ghaq pyeuf mae. Khav-eu jeq-anr mr-eu, khavjeq-anr ghae jeq mr-eu ghaq pyeuf mae. Kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Gaq-eu ghaq pyeuf mae. Nawq-anr ngaq-anr gaq-eu ghaq pyeuf mae. Hawr-eu nawq-anr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq pyeuf mae laer. Arlawq, mirnae Morseq-euq cardawq-anr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiq, Bibuq-ir naeqlaf-eu baoq huiq-awr ghaqkhav-eu guirdzoeq Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu tsaq mae. เป็นการสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้าแห่งกองทัพที่ทรงฤทธิ์ผู้ช่วยให้รอด Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, baoq huiq-awr guvlar paq-aer ghae-eu Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer jaqmyawf deuq-anr ghaqler-eu Miqyaer mae. พระยาเวห์เป็นพระเจ้าที่แท้ที่ทรงฤทธิ์ มีชัยเหนือพระเทียมเท็จ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, khaqjawf ni ghae-eu jeq yawcoer lavcoer nya-awr, nargawr lavtaq nya-eu Ya'we Lavpaq mae. พระเจ้าเป็นแพทย์ยาเวห์ราฟา สามารถทำสิ่งที่ขมให้หวานได้ Guiqlanq shar ma. Haleluya! Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan nawq-eu daq-awq yagaq-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq laf. Tiqghaq nav tiqdzer dzaq-anr nae guirdeuv deuvluf nar, nawr-aq guirdzoeq Miqyaer mae. Nuima maqsar nar, nawr-aq Ya'we Shalom mae. Tiqghaq nav tiqjeqpaq gharduq khanqlanr nar, nawr-aq Ya'we Shalom mae. Tiqjeq nav nymr-awr tiqjeq nav maqjav gar guv nar, nawr-aq Ya'we Yire mae. Nawr-aq yawr bo lof-aer bosav-eu ghaq mae. Or Miqyaer-eu, nawr-aq ngaq ha jan ngae tiqjawr, ngaq ha dar kawqlaqyaq-anr nawqnae gar mr-euq gar jan ngae tiqjawr, yawkaq jeq khawf yawcoer lavcoer naeq mya-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf siqnya mirnae nawr gar mr le naeqlaf sher. Aqgeu ghaq nuima lafkhoer khaqjawf ni ghae-eu jeq jav gar, nawq-euq lafyaq-anr jan-awr nae coer-or ni ghae jeq bipyeuf lar lawq. Haleluya! Jawrsar maqdov-eu tsawrhaq-anr nawr-aq Ya'we Raffa mae. Dargawr bi taqler ghaq pyeuf-eu mirnae, nawr nawq-euq baoq nae toeqciv-awr nae bi taqler-awr, uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-euq baoq nae toeqciv-awr nae bimuiq lar bi taqler-awr, nawr ngaeqghae nar, nawr toeqciv naeqlaf-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.